kui stardipauk on kõlanud, saaks hakata võimalikult hästi jooksma. Siia sirgele tulnud kurvist ilusti välja ja kohe peaksid hakkama ka laekuma teised. Niisiis, võistleja, kes saab endale täna esimese koha, ilusas oranžis särgis noormees, numbriga 464 on ületanud finiši sirge, 1,7 kilometrit on selja taha jäänud, mees on rõõmus, mehe on veel jõudu alles ka. Teisena ületab aga finiši sirge noormees numbriga 56 ja nagu näeme, siis ka kolmanda koha mehel on ikka nüüd järsku päris kiire hakanud ja ikka väga reipal sammul ületab ta kolmandana finiši joone, võiste number 529, neljas, viies, kuues, seitsmes ja nii edasi võistlejad hakkavad nüüd järjest laekuma. Tundub, et neljas koht ikkagi jääb pidama võistleja number 161, 518 viiendal kohal ja nüüd hakkavad järjest laekuma aga ikka ülejäänud sportlased ka. Ja esimene tütarlaps number 486 on ka ületanud finiši sirge. Hanna Helena on ta nimeks ja me ootame järgmiseid võistlejaid, kes jõuavad järjest siia finiši sirge. Nii, järjekordsed tütarlapsed on ka nüüd ilusti juba jõudnud finishisse ja järjest need võistlejad sealt veel nurga tagant tuleb. Nii et põhisats on veel laekumata, aga no me näeme siis need, kes on esimestes hulgas ületanud finiši sirge, on mõni pole isegi nahka märjaks saanud. Tundub, et distants on väga kerge nende jaoks. Järgmine aasta siis jooksevad nad võib-olla 17 kilometrit. Mäkke. Ei okei, nali näljaks. Aga jah, järjest nüüd neid võistlejad nüüd tuleb ja no on ikka veel osadel väga kiire see finish, et ei ole siin midagi, et väsinuna ületatakse. Ja nagu näeme, siis siin käib ikka korralik lahing, siin on sekundid murd osad mängus ja võt võibolla lausa foto finishit läheb vaja, et selgitada välja, kes siis sellest seltskonnast ületas finishi sirge või õigemini finishi joone esimesena. Nii, järjekorda võistlejad on lõpetanud ja järjest neid võistlejad hakkab tulema. Ja nagu me näeme, siis mida aeg edasi, seda suuremad nii-öelda grupid on. Ehk siis võibolla tõesti need, kes praegu alles finishisse joovad, lähenesid tänasele võistlusele pisut teistsuguse filosoofiaga. Ehk siis mitte niivõrd kiire jooksu, kuivõrd seltskondliku koos sörkimise mõttes. Igal juhul tundub, et meil on üks noor päris suureks kasvanud vahepeal jooksu ajal. Nagu te näete, võistleja number 45 alustas 8-aastasena ja lõpetab täis kasvanuna. Maja masinast käis läbi mees. Nii ja lõpetajad, palun samamoodi kohe siirduge juba siia paremat kätt võistluskoridori, kus teile jagatakse välja medalid ja loomulikult ka kosutavad vett, sest et poolest peale sellist kiiremas tempos liikumist ja eriti veel tänase palava ilmaga kuulub vesi igati ära ja tulebki hoida oma nii-öelda siis veebalanssi ikkagi korras. Takstu, dragi sportsmeni, katore võt zakončili, takstu sraasu napravljaitis v koridor направо. Там вам дадут медали и, конечно же, воды, поскольку сегодня вы не только бегаете, вы еще бегаете в очень-очень жарких условиях. Так что вода, как говорится, должна быть все время в норме. Первое, надо кадрировать.
Finishisse, nii et tervitame ka teda suure aplausi ja kaasjärsuliga. Tugli, 184 jõudis kohale, väga hea paelad on. 10. 5, 4, 3, 2, 1.
sisse joostud vahe on ikka päris, päris uhke. Võistel nr. 483 ületas praegu esimese ringi aegondal igati uhke. Tegemist on siis 5.24,4 ja nimeks on tal Andrei Škubel. Nii, jõuavad ka esimese ringi lõpetada ka järgmised kolm võistlejad, ehk siis 326, 228 ja ka võistleja number 463. Ja jätkuvalt on päris korralikus tempos püsimas ka järgmised võistlejad. Esimene ring on tehtud, mees on rahul endaga, aga nagu näha, siis ei kavatse hoogu maha võtta, vaid vastu pidi. Pani veel natukene juurde ja mine see tea, võib-olla järgmise ringi ületab ta juba mitte praegusel positsioonil olevana, vaid märksa eespool. Nii, esimene ring on läbitud ka järgnevatel võistlejatel ja näeme ka esimest naisvõistlejad, kes on oma esimese ringi lõpetanud, temal kohe sabas võistleja nr. 487 ja nüüd hakkab tulema neid võistlejaid järjest rohkem ja rohkem. Nii et esimene ring on teil läbi, te olete ühe kolmandiku võistlusest juba jooksnud, ees ootab veel kaks ringi. Väga hästi olete tublid, olete esimese ringi lõpetanud ja ees ootab veel vähekene, natukene, ainult kaks ringi, head sõbrad. Nii et võtke rahulikult, nautige ilusat ilma ja tutke sportimisest rõõmu. Thank you.
Nii, ja me nagu näeme, siis osad on lõpetamas oma esimest ringi, küll aga tänase jooksu liider on juba ületanud selle finissi joone teistkordselt ja läinud oma viimasele ringile, nii et on mehel ikka päris korralikult hoog sees ja kohe vaatame, kas ka tema jälitajad on suutnud temaga samas tempos püsida või siiski on nad annud natukene talle veel edumat juurde, aga ega see viimane ring ei ole teps mitte lihtsalt killast ja siin võib veel kõik muutuda. Nii siis, liidrite grupis on ületanud finissi teistkordselt veel mõned jooksjad ja endiselt on tempo nende poolt ikka väga-väga korralik. Aga me tervitame ka kõiki neid, kes oma esimest ringi lõpetavad. Te olete väga-väga tublid. Super tulemust. Üks ring on juba kirjas. On jäänud minna veel kaks. Nii ja kiire pilguheit praegu ajavõtusüsteemi ütleb seda, et Andrei Skubel, kes on meie jooksu liider peale teist ringi, on ka tegelikult natukene tempot alla võtnud ja läbinud teise ringi poole minuti jagu aeglasemalt, kui oma esimest ringi tegi seda, mis on iseles täiesti aru saadab ka. 5.24,4 oli tema esimene ring, teine ring aga juba 5.55,1. Tema jälitajana jätkab võistleja number 463 Igor Kravtšuk ja tema esimene ring oli 5.43,7 ja teine ring 6.06,1. Ning kolmandal kohal olev Steven Rehelem on esimese ringi jooksnud kiirusega õigemini siis ajaga 5.43,7 ja teise ringi 6.06,5 ehk siis teise ja kolmanda koha vahe on kõigest 0,4 sekundit. Hästi, hästi, hästi! Tublid, tublid, tublid! Väga hea, väga hea! Tulge julgelt, siin on jaherdam kus juures. Nii et mida kiiremini jõuate siia finissi sirge või finissi koridori, seda kiiremini saate ka natukene varju nautida ja pisut võibolla ka jahutada ennast. Tõeliselt hea meel on näha, et inimesed, kes tegelevad sellise raske alaga, nagu seda on jooksmine palava ilmaga täies varustuses, ehk siis pikkades stressides, suudavad veel ka huumorisoond säilitada. Tegevist on ikkagi, ma arvan, et see on selline sala Superman.
No nii, ja meie tänase põhijooksu esimene lõpetaja on nüüd ületanud finiši sirge, võistleja number 483, Andrei Škubel, ja tema võistlus on tänaseks peetud, aga ma juba ennist juba ütlesin, et teise ja kolmanda koha ei tulnud siit väga suurt tõelli, nagu näha, siis suutis ikka viimasel ringil väga korraliku hoogu näidata üles võistleja number 326 Steven Rehelem, ja võistleja number 463 on pisut aeglasem viimasel ringil olnud, kui sellegi poolest vaatame. Juba mõne hetke pärast näeme ka tulemusi täpsemaid. Ja endiselt tervitame kõiki neid jooksjaid, kes on nüüd taaskordselt ületamas finiši joont, kellel on see siis teine ring, mõnele on juba tegemist ka nii-öelda lõpliku finišiga. Nii et tasavisi hakkavad meil siis kiiremad võistlejad lõppu jõudma, ja järgmised võistlejad saavad rõõmsalt veel nautida tänast mõnusat ilma, värsket õhku ja toredat seltskonda. Ja kallid võistlejad, kes te olete lõpetanud ja ei ole veel siin auhinna koridorist läbi käinud, siis tuletame meelde, et nii pea kui olete läbinud oma distantsi, siis tulge palun siit lõpukoridorist läbi, saate kätte oma medali, saate kätte veel üht Eesti, mis kõige tähtsam teile jagatakse ka vett, et saaksite ennast natukene jahutada.
Nii et kasutage siis seda võimalust ja kindlasti astuge siit koridorist läbi. Thank you.
Järgmast selle tulema.
ja järjest hakkab ka neid inimesi siia juba rohkem ja rohkem kogunema, kelle võistlus on tänaseks peetud, ehk siis viimane ring on ka lõpetatud, nii et aplaus ka neile. Loomulikult võtame väga sooja aplausiga vastu ka need võistlejad, kes on juba mõnda aega tagasi lõpetanud ja tunnistame tõesti fakti, et tänane tempo oli vägagi varieeruv, et kui siin võistluse liider on jõudnud vahepeal poes ära käia, kodus uudised ära vaadata ja nüüd tagasi tulla selleks, et pedal kätte saada või karikas, siis osad võistlejad võtavad rahulikumalt. Aga nagu öeldud on, siis meie rahva jooksu põhieesmärk ei ole mitte niivõrd sportlik tulemus, kuivõrd seltskondlik meeldiv koos viibimine. Ja kes tahab siis seda võtta nii-öelda spordimõttes tõsisemalt, sellel inimesel on loomulikult kõik teed valla. Aga ei ole hullu ka midagi, kui jooksed vähe rahulikumalt. Ja nagu nägime, siis tegelikult osad inimesed lihtsalt kõnnivad selle raja läbi. Ja endiselt on õnnelikud ja heas meeleolus. Soovitakse sekretariaadis näha, kuivõrd vajavad teie andmed pisut ülekontrollimist. Taksto sportsmeen pod nomerem 5, 4,
3 вас ждут в регистрационном пункте, поскольку надо уточнить ваши данные. Нет, выезда 5-4-3, палун, пёрдуга секретариати. Thank you.
Sportlased, kallid tänasest jooksust osavõtjad, varsti saame hakata ka autasustama, nii et ärge kuskile väga kaugele ära minge. Meie komissariaat vaatab veel lõplikud tulemused, võrreldakse need erinevate andmetega ära ja siis saamegi asuda tänase päeva lõputseremoonia juurde. Ja loomulikult ootab meid ees ka loterii. I'm gonna stay.
Natukene täpsustada sinu andmed üle. Nii et Heidi Liis Laupa, võistleja number 55, palun tulle korra siia registreerimistelki. Mul on kakk. Mul on kakk. Kallid sportlased, kallid tervisejooksjad, tuletame meelde, et meie auhinnatseremoonia